sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma. Arlawr, heugar jawr-eu deuq-anr maqaer, irkanr paw hawluf-eu deuq-anr maqaer, arlawr, nan laqkhaq caer nya. Haleluya! Haleluya! Haeq heujawr-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer Yaqkov Miqyaer-anr tanqpuq-awr daefzir parlar-euq garkawv dzawgeuf kar-eu arlawr. Yaqkov พบพระเจ้า ชีวิตเปลี่ยน De, ghaq bifmawf nya. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr yatanq puq-eu nar, nawq-eu daefzir parlar mae. Arlawr, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 uqshoe tiq ghaq aerkeuv ma tiqkawv lof-aer aerkar-eu arlawr. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Zawr muiq mae tiqpov par aer ma. Heu jan-eu lafkhoer de, heu mae. Yaqkov Miqyaer-anr tanqpuq-awr nae aqyawf-euq daefzir parlar-euq mae. Muiqlar jir maeqlaf, tiqpov taef-aer muiqlar jir maeqlaf aernar, maqmuiqlar jir-aq. Aqyawf-euq lafkhoer jaqmyawf maershuir khoer nuif-ir taq-euq mirnae, aerlaw hawrkhawf ni-aq, tiqpov arcuiv cuiv-aer parlar-euq mae. Aqdui khawfni Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq ngae, aqdui-euq saflar parlar mae. Nuima parlar-awr nae, arlawr lawr-aer daefjeq daefkawv dawq ngaeq dawq tmr dzaq-awr dawr-eu jeq khawf parlar taef-a arlawr. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Yaqkov Miqyaer-anr tanqpuq-awr daefzir parlar-euq mae laer aer sher. Nymr pov-aq, Yaqkov laer maqaer ni-euq yawqha tsawrmyanr aer-anr de. Danlar maqlaq? Tiq nyiq smr. Aqjeq Miqyaer-anr tanqpuq-awr daefzir parlar-euq ma. De teumirnae heu Yaqkov Miqyaer-anr tanqpuq-awr daefzir parlar-euq mae laer teumirnae, nawq-euq daefzir muiqlar parlar mawf nar, aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-awq. Arlawq, nawq-euq daefzir parlar mae. Arlawq, haeqgar nymr Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Arlawq, de yaerbof-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu tsaq mae. Arlawq, maqngeur nar Miqyaer dawq-anr dawqpae maqtaq-eu tsawrhaq deuq-aq puq haw mawr haw-eu. Arlawq, maqngeur nar dzaw-awr sawr-eu gar, maqngeur nar zanrtaq khoftaq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu, heudeuq maqmuiq laer daef maqngeur lawr hawrkhawf maqbyan-eu jeq jav. Aerlawr khawf maqmuiq-eu jeq maqanr-eu, yawlaeq maqkeuq-eu aqjeq-a, yaerbof yaerdawq. Arlawq, teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui-anr aerkhof naeqlaf nya. Tsawrhaqzaq geugar nae oe-eu la laer nar, Miqyaer-euq dawq aqjox-aer maeqnaeq laf? Miqyaer nae bae-euq mae. Aqjeq-eu gharduq daef-eu tsaq la laer maeqnaeq laf laf yaerdawq? Miqyaer-euq gharduq, aqkar karzir-euq gharduq, tiqzir-euq gharduq taef-aer maqngeur, aqkar karzir-euq gharduq. Yawmuiq yawdoer aqjeq nae yadar-eu la? Yaerdawq nae. Arlawq, Miqyaer-euq dawq yawmuiq mae laer aernar, Miqyaer-euq dawq yawdoer mae laer aernar, Aqmeq. Haeq teumae khoerjeq yawmuiq yawdoer teu yawqha navni jav-awr nae aernar, ngar Miqyaer le laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Taqdzaq laer aertaq-eu jeq dzaq-eu khoer, ngar Miqyaer mirnae dzaqnya ma laer aer-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer maqmuiq-a laer aer-eu jeq maqmuiq-a. Miqyaer yawmuiq mae laer aer-eu jeq-aq yawmuiq mae. Shaqzanq mawrle ngae aqjox-aer janr laer aertaq Miqyaer dawq jirbaq dawr-ir laer aertaq mae laf? Yawqha kawqlanr pafsaef-ir laer aertaq mae laf? Aqjox aertaq? Guiqlanq shar, Miqyaer-anr ghoe, Miqyaer-anr pov laer aertaq-euq mae arlawq. Daefzir arsaq geugar saq-ir la laer aertaq? Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya jawr-ir-a. Yeqsur jan nar shiqbuir lanma maqya ir-a. Mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae laer aernar, aqjeq laer aermawf-aq? Mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae laer aermawf-eu mae arlawq. Haeq dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf Yaqkov nae Ersawr-euq guiqlanq lurgeuf-eu garkawv arlawq, ยาโคบแย่งชิงพระพรของเอซาว Dawqdaq deuvma 19 deuvzaq 21-anr tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq-euq nuima-euq lafkhoer bawqtov ghawqmyani anr-eu lawr khawf, Ya'we Miqyaer-euq maeqbawq taef-aer zifnya-eu mae. Aermawf-aq, tsawrhaq aqjeq laer noeqnya, aqjeq laer tovnya, aqjeq laer myawfnya, aqjeq laer shuirnya lawr hawrkhawf, Miqyaer nae noeqtsaev taq-eu jeq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq taef-aer pyeuflar byanlar-eu mae. Nawr Miqyaer-anr jeqhu pov nar, nuideuq yawqjeq navluf aqyawf biflanq naeqlaf ma laer sarjax dzaqtaq mae. Aqmeq. Nawr aqyawf jawrgar lar nar, nawq-anr ghaqnaq biza ma laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Shar-awq shar nar za taef-a laer Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mae. Teumirnae de Miqyaer-anr sharpov-awq, Miqyaer-anr tanqshar-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae yaer nae maqbif lafkhawv maqkhmr, sar nae maqbir lafzaq maqdaq. Aqlawq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq taef-aer aqdui zanya-eu mae. Hae, Yaqkov nae Ersawr-euq guiqlanq lurgeuf-eu khoer, lurgeuf-eu maqngeur-a. Iqnan yamawr mae. Lurgeuf-eu mirnae jeqbir za taef-a laq, za maeq laq, maqza. Tiqjeq maqza, mirtsaq maqza, nymr maqza ni yacaev-a siq. Aerlaw hawrkhawf aqyawf maeqnan za-euq khoer-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu, Miqyaer nae aqyawf gharduq bif ma laer aertaq gar, aqyawf daefzir parlar-awr nae Miqyaer-anr sharpov lar-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq zanya-euq mae arlawq. Haegar dzeurlaf ngae pov Yaqkov nae Ersawr-anr guiqlanq lurgeuf-eu gar nae dzawgeuf yawbae jeq aqjeq laer, yawqha-euq nuinoeq taef-aer geuf ngae, gardzaq garkawv dovlar-eu mae. ปัญหาเกิดเมื่อเอาแต่ความคิดตนเป็นหลัก Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, zaqhuiq zaqnyir tser nar, gardzaq garkawv dovlar-eu mae. ปัญหาเกิดเมื่อมีการเลือกที่รักมักที่ชัง Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, yaer nae maqbif lafkhawv maqkhmr, Miqyaer nae bif-euq mirnae taef-aer zanya-eu mae. เรามีเพราะพระเจ้าประทานให้ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, sar nae maqbir lafzaq maqdaq, Miqyaer nae maqbif nar maqza nya. เรามีไม่ได้ถ้าพระเจ้าไม่ประทานให้ Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, muiqmuiq doerdoer yawqha nae saeq-eu jeq yayaeq-eu mae. ดีหรือร้ายเราจะเกี่ยวเก็บในสิ่งที่เราหว่าน Arlawq, เป็นครอบครัวที่วุ่นวาย nymrkhanq heukhanq-aq, yawbanq yawlanr yawpyav yawshav-aer tiqghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-a, tiqghaq tirghaq aqnuijan maqanr ni-euq arlawq, arsaq saqlar ngae-aq yawqghaq navluf yawqha nae maqmuiq-eu jeq janr-euq khoer, yawqha-anr cantae le-euq gar, yawqha nae siqyoeq saeq-eu yawqha yayaeq-eu gar yamawr mae. Hae Yaqkov khawf aqjeq-a, aqyawf jaqmyawf maershuir shuir-euq mirnae yacaev-a, yacaev-eu taef-aer maqngeur. Aqyawf-euq aqghoe Laqbaq nae maershuir bishuir-a, nyiqshawr paeq zaq jawrle-awr nae khawfni, aqyawf-euq zaqdeuq nae aqyawf-anr jaqmyawf bimyawf-a. Deuq teumirnae, nawr aqjeq saeq nar aqjeq za, nawr jaqmyawf saeq nar jaqmyawf za-awr nae jaqmyawf yabi myawf mae. Teumirnae iqnan dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, Yaqkov Miqyaer-anr tanqpuq-awr daefzir parlar-euq, ยาโคบพบพระเจ้าชีวิตเปลี่ยน arlawq. Lormav deuvma 15 deuvzaq 4 laer aertaq, arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-eu dawqtawvluf aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae laer. Teumirnae dawqmawq dawq oer garkawv maqngeur-a de, marmar pyeuflar-eu yaerbof lafkhoer kharaer taq-euq lof-aer mrcaw-eu tsaq mae laq? Khar boftaq-euq lof-aer mrcaw-eu tsaq mae laq? Maer jaqmyawf myawf-eu mirnae jaqmyawf myawf-eu tsaq mae laq? Smrkhoeq khoeq-eu mirnae smrkhoeq khoeq-eu tsaq mae laq? De dawqtsuif yapuir-a de, yamr caw mae laer aer-eu teu, aqjeq-anr aermawf le, aqjox aermawf le laer dawqtsuif par yapuir-a. Dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a, jaqmyawf myawf-eu lof-aer taqmyawf, smrkhoeq khoeq-eu lof-aer taqkhoeq, yaeqbawq-aer janr-eu lof-aer taqjanr laer yadzawgeuf-a arlawq. Garkawv khar dovlar-eu aqjeq mirnae la laer aernar, smq yaw aqtsawr baqdanae, ardanqbae yaw aqjeq laer, yawkuir pov arlawq, Ersawr yawkuir pov-awr nae aqyawf huqbaw zaqyo aryaq anq-eu mae. Yawsar tov arlawq, hae, Yaqkov aqyawf yawsar sar-aer zale laer noeq-awr nae, smq yaw tiq yaw aqjeq laer, yawkawr-aer geufmawf-eu mirnae, Miqyaer-anr maqdawq coer-eu mirnae, Miqyaer-anr dawq lawnmr-aq, maqya caev law maqsiq, maqya guv-eu, maqya shaqni, Miqyaer-anr jancoer lawnmr-aq, de, Miqyaer aertaq mae, nawr Miqyaer-anr jeqhuq pov nar, khoerdeuq Miqyaer nawq-anr bifnaeq laf ma. Bikhoeq-eu maqngeur, bimyawf-eu maqngeur, bishir shir-eu maqngeur, nawr khoeq-awr myawf-eu shir-eu mirnae, nawr siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf-eu mirnae shaqzanq cantae le-a de. Miqyaer-anr jan-awr nae, Miqyaer-anr ghoe-awr nae, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq pov za-awq. De garkawv heu-aq zirgaq dzanrgaq mae. Zirgaq dzanrgaq aernar เป็นประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ aernar nyiq jeq ya aer nya. Tiq, aqgeu gar pyeuflar-eu la? Irsaqleqlav mirkhanq-anr pyeuflar-eu mae garkawv heukawv arlawq. Aqmyan pyeuflar-eu la? Aernar, nymq-mr oeq tanr khof-aer ghaq byanlar nga. 4,000 ปีมาแล้ว เรื่องนี้เกิด arlawq. Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov, Yaqkov-eu zaqdeuq 12 ghaq khoer Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuflar-awr nae, hae Irsaqleqlav mirkhanq iqnan keuvni javluf-a siq arlawq. Teumirnae iqnan dzawgeuf garkawv uqdzan aqjeq garkawv laer, Yaqkov Miqyaer-anr tanqpuq-awr daefzir parlar-awq. Yawqha tsawrmyanr-aer mr sher tiq nyiq smr. Aqmeq. Parlar-awq, parlar-awq. Miqyaer-anr tanqpuq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur tanqpuq-awr nae parlar-awq de. Ok, dzawgeuf-eu yawbae jeq-anr dzawgeuf ir-eu danlar ma laq? Ok, dzawgeuf-eu yawbae jeq-aq haeq laer mae. Laeq-ir-euq khawf khar lavtsaq nya-eu lof-aer lavtsaq-eu yawmuiq mae. เป็นการดีที่จะพยายามแก้ไขสิ่งผิดเท่าที่จะทำได้ Laeq-ir-euq khawf khar lavtsaq nya-eu lof-aer lavtsaq-eu yawmuiq mae laer aer sher. Heugar jawr-eu tsawrhaq maqlaeq-ir haw-eu tsawrhaq aqlaf bafdir sher. Maqbaf-eu tsaq mae. Baf lawnmr-aq laeq-ir-eu taef-aer maqngeur, aqjeq ghae laer ghae-a laer. Jaqmyawf myawf-eu ghae-a. De, nawq-eu khawf laeq-ir haw, nawq-eu paeqzaq khawf laeq-ir haw, nawq-eu aqma aqda, nawq-eu aqyuif aqnyir khawf laeq-ir haw mae. Maqlaeq-ir haw-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a laer sher. Hae, de khoerjeq Irtsav khawf aqyawf-euq zaqyo huqbaw zaqyo Ersanr gaq dzaeq-awr, yawtsof tsof-aer yawzaf zaf-aer dawq ngaeqghae naeq-eu laer dur-aq. Nar, aqyawf miqzaq Leqberkav, Leqberkav khawf ni-eu aqnyir ghaq Yaqkov-anr gaq dzaeq-awr nae, aqda Irtsav-anr jaqmyawf myawf-awr nae dawq bi ngaeqghae-eu laer, tiq ghaq tirghaq nar Ersawr ghaq nuima paer-awr nae Yaqkov-anr saef-eu laer pyeuflar taq-euq mae. Nar khoermirnae jaqmyawf myawf maershuir shuir ghaq jir maeq yawqghaq navluf mrlaeq-eu mae. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf ha paeqzaq Ersawr Yaqkov-anr diq saef ma laer, aqyawf aqda shir nar diq saef ma laer laeqhmq taq nga. Nar aqyawf khoerjeq Yaqkov aqma nae Yaqkov-anr aernaeq nga. Aqli-or, tiqnan taef-aer nyiq ghaq maqbi shir mawf nya. Nawqda shir-eu taef-aer maqngeur, nawq ardov nae nawq-anr maqbi diq saef mawf nya. Kawr-aer nawq ghoe laqbaq jawrgar caev dzawr ler-awq laer. Teungae tiqjawr-aq, Leqberkav nae Irtsav khawf aernaeq-eu jeq nga. Aqdui paeqzaq mrlaeq mir-a, laeq-ir nga, laeq-ir mir-a. Hae, aqdui paeqzaq-eu aqli Yaqkov yawqgar yawqya bi caev nga. Hae, guiqlanq sharnaeq-awr nae bidov ir-awq. Ersawr maqjawr ngae guiqlanq sharnaeq-awr nae pyaeq-awr nae bidov ir ma laer. Nar, teungae Irtsav aer-eu, ngeur nga ngeur laeq-ir mir-a, laeq-ir nga. Aqdir jeq pi of-a, Yaqkov lawr nga, ngar laeq-ir mir-a, kur-anr laf-awr ngar laeq guiqlanq sharnaeq ngar dawq ngaeqghae nae bidov ir ma. Nar Yaqkov jir guv tsiqtsiq aqda-awr, ngar dawq jaqmyawf myawf-eu mir-a, laeq-ir mir-a, iqbax pyaeqnaeq laf-eu li-awr ngar khawf laeq-ir mir-a. Nar aqma ghaq ngar jir guv mir-a, yawmuiq par ja cawq par ghae jeq maqja cawq ni-eu. Ir ngoer-euq paq-awr lawq aqda ghaq. Ma ghaq. Teumirnae, nawq-euq paeqzaq-euq lafkhoer nuima nar nuima cawv-eu jeq jav nar, iqnan aqbur maqli sarkir kamq sawr muiq mir-a. Nuima nar-eu jeq jav nar lavtsaq-awq. Iqbax pyaeq-awq. Ngaeqcawq-awr nae laeq-ir-euq gar laeqbymr tawv-awr nae, yawqha laeq-ir nar laeqbymr tawv-awr nae laeq-ir mir-a, ma-awr da-awr dov-awr nyir-awr. Nar iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqmeq. Lavtsaq-awq. Hae, Erpersu deuvma 6 deuvzaq 1-anr nae 4-anr keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Zaqdeuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer yawqha-euq aqma aqda-euq aerdawq narhaq geuf-awq. Nawmaf khoerlof-aer mr-eu-aq, tsaq-eu mae. Nawqma nawqda-anr yawzeu baw-awq laer aertaq-euq zanrdawq khofdawq heudawq-aq, sarjax dzaqtaq-euq zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Khoerlof-aer yawzeu baw nar, nawq-euq gharduq yawqjeq navluf muiq-awr, mirtsaq-euq khoertav daef ngae zir baw zir za taef-a. Iqnan heugar narhaq luf-eu Miqyaer-euq dawq yagaq nar, aqma aqda-anr nuima nar, nuima paer, nuima cawv, nuima baw, nuima maqsar-eu teu lavtsaq-awq, lavtsaq-awq. Maq lavtsaq-eu iqbax maqpyaeq-eu teu-aq, dzardov dzaq-eu jeq pyeuf-a. Nawr dzardov dzaq-awr nae yawqghaq yawq bishir le laer aernae pyeufler-a mae laq? Aqsurghaq shir-eu tsaq mq. Iqbax maqpyaeq-eu ghaq mae shirler-eu, iqbax nafluf-eu nuima lafkhoer kantuivni ghae-eu maqsar-eu jawrsar maqdov-eu teumirnae, zawqjir-euq lafkhoer gardzaq garkawv jav nar, nawq-eu nav jav-eu jeq-aq nawr iqbax pyaeqnaeq-awq. Nuima paer paer nuima bawbaw-aer taqjawr. Nar, aqma aqda deuq lawr nae deuvzaq oeq-anr aer-eu, aqda deuq-or, nawmaf-euq zaqdeuq nuima paerlar paq-aer taqjanr. Nawmaf zaqciq zaqcu mr ngae, Sanqpaq Miqyaer nae maeqnaeq laf-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr maeqbym naeq-awq. Teumirnae, aqma aqda deuq khawf, maqyaef maryaef-aer yawqha-euq zaq-anr nuima lavnar nuima lavpaer taq-eu jav nar, nuinanq nuiyu taq-awr iqbax sharpyaeq nya-awq. Daqga maqngeur-a. Teu-aq Miqyaer-euq lafkhoer-aq, zawr khaq-eu zawr muiq-eu jeq zawr shawr-eu jeq pyeuf mae. Aqbur-or laeq-ir mir-a, aqli-or ngar laeq-ir mir-a, iqbax pyaeqnaeq laf-awq laer khar ghaenya-eu lof-aer lavtsaq-awq. Dzawgeuf-eu yawbae jeq aqjeq-a laer, laeq-ir-euq khawf khar lavtsaq nya-eu lof-aer lavtsaq-eu yawmuiq mae. Arlawq, heu paeqzaq-anr nae dzawgeuf ma. Ardanqbae-eu deuvma 28 deuvzaq 1-anr nae, khoerngae, Irtsav Yaqkov-anr kur-awr, aqyawf-anr dawq ngaeqghae naeq-awr nae, dawq bif-eu lafkhoer aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr Kaqnaq mirkhanq-euq zaqmiq aqbur taqsheu. Nawr tur-awr Paqdan Aqlaq-anr nawqbawr Beqturlar-euq nymr-anr le-awr, nawqghoe Laqbaq-euq zaqmiq deuq-euq lafkhoer tiq ghaq nawq-euq miqzaq geufni sheuqler-awq. Nawr tsawrjeuq ghawqmya jeuq pyeuflarni, Baoq huiq-eu Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif-awr, nawq-euq zaqdeuq bijeuq bi ovle-eu uqtaf, nawq-anr bimyaq bibaer larluf-ur. Aqbyaqhaq-anr bif ma laer aertsaev taq-euq guiqlanq khoer, nawq-anr hawr-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr bifluf-ur. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr bif-eu mirkhanq pyeuf-eu, nawr jawrnaq mrluf-eu mirkhanq, nawq-euq jeqbir pyeuflar luf-ur. Khoernar, Irtsav nae Yaqkov-anr khaer-awr, aqyawf Paqdan Aqlaq-anr, Aqlaq tsawrhaq Beqturlar-euq zaqyo Laqbaq jawr-eu gar le-euq mae. Aqlaq tsawrhaq Laqbaq, Yaqkov hawr-eu Ersawr-euq aqma Leqberkav-euq aqmanr mae. Teumirnae, Yaqkov caev-eu laer ghae ngaq arlawq teu ngae-a, Ersawr nuima paer paer, saef ma laer ngaq da shir naeq-aer saef ma laer lmq luf-aer can-ir ngaq teumirnae yawzaf zaf-aer Yaqkov-anr kur-anr laf-awr nae heu ngae pov-aq, Yaqkov Irtsav-anr jaqmyawf maqpar myawf-aq, laeqbymr tawv-awr nymr pov-aq, Irtsav maqpar noeq laef-a. Yaqkov nga laer siqnya siqnya-aer Aqbyaqhaq-euq guiqlanq, aqyawf nae za-euq guiqlanq dawqtawvluf nawr zaluf le-or laer. Aerkhawf mirkhanq heu khanq-eu zaqmiq taqsheuq de, Kaqnaq-eu tsawrhaq taqsheuq, Kaqnaq-eu tsawrhaq taqsheuq aer-eu teu-aq, taq-eu tsawrhaq-anr taqsheuq, meuqseuq tsawrhaq-anr taqdanq dzaq-ir laer aermawf-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr taqsheuq laer aermawf-a. De teumirnae, hae, aqyawf aernaeq-awr dawq ngaeqghae naeq-awr nae, khar lavtsaq nya-eu lof-aer lavtsaq mae. Aerkhawf maq lavtsaq nya-eu aqsurghaq ngaq heugar maqjawr-eu. Ersawr ghaq lawnmr-a, nuima nar-awr nuima baw-aer nuima cawv-ir-awr nae, heugar maq lavtsaq nya. Aqdui aqdui nav maqjav nar maqghae nya nar maqghae nya. Aerkhawf ghaenya nar khar lavtsaq nya-eu lof-aer lavtsaq-awq. Dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq laer, laeq-ir-euq khawf khar lavtsaq nya-eu lof-aer lavtsaq-eu yawmuiq mae. Arlawq de, Lormav deuvma 12 deuvzaq 18 aer-eu tiq nyiq smr, nawq-euq navni kharjav-eu jeq khar ghaenya-eu lof-aer tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerler ni daef-awq. Nawr nar jav mae laq? Nawr nawqda-anr nuima paer-eu, nawqma-anr nuima baw-eu, nawq-anr ardov-anr nuikhanr maqshir-eu, aerma, bartaq luf-eu, nawq-euq aqnyir-anr diq mawf-eu khoer anr la laq? Nawq-euq navni jav-eu dzerdzaq-anr-aq, khar lavtsaq nya-eu lof-aer lavtsaq-awq arlawq. Tsawrhaq-euq daefzir lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu smr jeq jav laer aer sher. Ardanq bae-eu jeq aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-anr siqnya-eu heu mae. Miqyaer-anr siqnya-eu-aq, tiqzir taef-aer maqngeur-eu, zarzir, oeqzir, tserzir-anr keuvni, aqkar karzir-anr keuvni, Miqyaer-anr povmawr nar, khar muiq-eu jeq povmawr mae. Nawr Miqyaer-anr povmawr ma laq? Miqyaer-anr tanqpuq ma laq? Miqyaer-anr siqnya ma laq? Sanqpaq Yeqsur hageuf ma laq? Haer-eu ma, huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq mae de. Daefzir-euq lafkhoer nae heu taf-aer huiqdzaeq-eu tiqjeq maqpar jav mae. Nawr aqgar jawr aqsurghaq pyeuf-eu aqjeq mrluf-eu law hawrkhawf, Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-eu-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-awq. Teumirnae Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-euq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, maqya cawv-ir-a, shiqbuir lanma maqya ir-a. Mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae. Aqmeq. De teumirnae, nawr aqsurghaq pyeuf law hawrkhawf, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr Miqyaer-anr jan-awq. Arlawq, Miqyaer-anr jan-awr Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq. Nyiq jeq tiqjeq huiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq nga laer aernar, sanqbof dzawzaq-anr arkhof yawnyir ngae-aq, sanqbof dzaw-awr, sanqbof dzaw jir-eu nar, gar mr dzaq khawf dawr-eu teu mae. De heu jir zawr huiq-eu tiqjeq pyeuf-a. Hae, Irtsav Yaqkov-anr dawq ngaeqghae naeq ngae aer ma. Nawr Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq. Nawr maeqhu paw ir ngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr guiqlanq bi keuvle taef laf taef-a laer ngaeqghae naeq-awr nae bi ir-euq mae arlawq. Teumirnae aqgar jawr aqjeq mr law hawrkhawf, Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 23 aer-eu tiq nyiq smr, nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Sanqbof dzaw-eu deuq dzawpyaev dzawlaer le-awq. De khoerjeq ngar sanqbof dzaw ngae, maqmaeq keuv garni keuvni gui gui-aer dzaw le. Laejae-aer nae dzaw. Gar mr dzaq khawf dawr-eu tsawrhaq khawfni, aqgar jawr aqjeq mr law hawrkhawf, tsawrhaq-anr guv-awr tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur, Miqyaer-anr mrnaeq-eu ma laer noeqtaq-awr nae mr-awq. Arlawq de teumirnae, tif huiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq laer, Miqyaer-anr siqnya-eu nyiq jeq tiqjeq, sanqbof dzaw-eu ngeur nar gar mr-eu arlawq. Nar smr jeq tiqjeq aqjeq la aernar, cawq povmawr-eu, cawq povmawr-eu. Teumirnae, Irtsav Yaqkov-anr dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq, heugar jawr-eu tsawrhaq-anr maqngeur-eu, Miqyaer-anr jan gar hageuf-eu, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq-anr povler-awq laer. Iqnan-aq khoerjeq, khoerjeuq heujeuq-anr taqsheuq danqdzaq tanqdanq dzaq-ir laer navmaqtser-aq, jan-eu mae laq, Miqyaer-anr jan-eu mae laq, Kalizaq mae laq laer mae, huiqdzaeq dzaeq heu hmq-anr ya tser mr-a de. Teumirnae haeqghaq bifmawf nya. Nyiq jeq hawr smr jeq tiqjeq teu, ardanq bae-eu jeq-anr, Miqyaer-anr siqnya-eu jeq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf mae laq laer yahaw-a arlawq. Teumirnae cawq pov ngae maqjan-eu tsawrhaq-anr taqpov laer, 2 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 14 aer-eu, nawmaf Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer taqgawq. Tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu zanrdawq-anr leur-eu jeq aqjox-aer gmler nya-euq, yawshaef hawr-eu yawzanr cawq aqjox-aer cawqtaf nya-euq de, yawshaef hawr-eu yawzanr maqjav taf nya-eu lof-aer, arlawq, maqmuiq-eu jeq hawr-eu yawmuiq jeq maqjav taf nya-eu lof-aer, Miqyaer-euq zaq hawr-eu Miqyaer-euq zaq maqngeur deuq maqjav taf nya. Teumirnae heugar ardanq bae-eu jeq-anr dzawgeuf kar-eu tif aqjeq laer, naeq nya. Irtsav aqyawf shir mir-a dawq ngaeqghae naeq nya aer-eu, maqya shir-aq, maqya shir-eu khoer-aq, Miqyaer naeq-aer cawq khof lar-eu mirnae paq laer ngaq-anr jan nya. Aqjeq mirnae aernar, heu ngae nan nar aqyawf 43 khof par daef tsaf lef-a siq de. Irtsav lawr maqshir ni arlawq. Hae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, yawlaeq jeq-aq yawtsaq mae laer noeq-awr mr-euq khawf yawlaeq mae. ถ้าเป็นสิ่งที่ผิด แม้ทำด้วยความจริงใจก็ผิด Yawlaeq jeq-aq yawtsaq mae laer noeq-awr mr-euq khawf yawlaeq mae laer aer sher. Yawlaeq jeq mr nar, yawlaeq-a laer noeqnoeq mr-eu maqnga myaqmyaq ni-aq. Teu khawf yawtsaq mae laer, yawmuiq mae laer noeqnoeq mr-eu khoer maqtsaq-a de. Hae, heughaq surghaq nga. Yaqkov-euq ardov Ersawr, Ersawr aernar aqkaq dawq nar arsuq laer aermawf nga lawr, suqsaq ni ghae mirnae. Nar aqyawf-euq tsawrmyanr yawqmyanr yawf-aq, Eqdoq laer khawf nga, khoer-aq Liner laer aermawf nga. Arlawq teumirnae Liner-aq, yawqmyanr yawf aqjeq laer kur-a laer, aqsuq arlawq. Heugar nae, hae, Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 8 aer-eu aqjeq laer aer-a laer, yawqha-euq shiqshaq-anr taf-eu jeq saeq nar, shiqshaq-eu baqdanae buq-ir cawv-ir-eu jeq yayaeq-eu mae. Aqsuq arlawq Ersawr, Kaqnaq-eu tsawrhaq nyiq ghaq sheuq nga. Kaqnaq tsawrhaq tov ghae-eu jeq nga arlawq. Nar arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf aqda nae Yaqkov-anr Kaqnaq tsawrhaq taqsheuq laer aer-eu khoer, aqcawq aqyawf-anr tsafnaeq-eu gar yagaq-eu mirnae, eu mar-iq, ngaqda nuima maqbi paer ni, Kaqnaq-eu tsawrhaq maqsheuq ni, Irshaqmeqlar-eu zaq sheuq ma. Irshaqmeqlar khoernar, Aqbyaqhaq-euq maqnyir-euq Haqgaqlar-euq zaq zaqyo lawr. Khoerghaq-eu arjeuq, khoerjir Miqyaer-anr maqjan-a arlawq, Miqyaer-anr maqjan khoerghaq-anr sheuq ma laer. Teumirnae aqyawf noeq ngae-aq yawmuiq jeq mr ma laer noeq-aer mr-eu khoer, maqtsaq-eu jeq mr-eu mirnae maqtsaq lar nya arlawq. Dawqdaq deuvma 27 deuvzaq 12 aer-eu, noeqsiq noeqmawr nya-eu tsawrhaq-aq, yawcawv-eu jeq oe nga laer hawmawr caevdzeur-eu mae. Aerkhawf, maqdzaw-euq zaq, maqdzaw-euq zaq laer aernar, aqdzawq argan-aq laer khawf aermawf-a de. Maqdzaw-euq zaq maeqhu paw canr ur ghae-awr khaeq-eu gar yadaq-eu mae laer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae maqdzaw-eu zaq taqpyeuf aer sher. Aqjeq laer aermawf-a teu. Aqdzawq argan taqpyeuf laer aermawf-a. Aqdzawq argan taqgan, aqdzawq taqdzawq argan taqgan laer aermawf-a arlawq. Ok, haegar Ardanqbae sanqbof deuvma 28 deuvzaq 6-anr nae gui ma. Khoerngae, Irtsav nae Yaqkov-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, aqyawf-anr Paqdan Aqlaf-anr miqzaq bisheuq ler-euq garkawv, Ersawr yasiq nya-euq mae. Irtsav Yaqkov-anr dawq ngaeqghae naeq ngae, Kaqnaq mirkhanq-eu zaqmiq taqsheuq laer dawq bif-eu garkawv khawf yasiq nya-euq mae. Yaqkov aqyawf-euq aqma aqda-euq aerdawq narhaq-awr, Paqdan Aqlaf-anr le-euq mae. Khoerngae, Ersawr aqyawf-euq aqda Irtsav, Kaqnaq mirkhanq-eu zaqmiq-anr maqya ler-eu nga laer siqler-euq mae. Khoermirnae, Ersawr Irsaqmeqlar-euq anr jawr-eu gar ir-awr, aqyawf miqzaq jawr dzeur-euq khawf, Aqbyaqhaq-euq zaqyo Irsaqmeqlar-euq zaqmiq Neqbaqyor-euq dmrma Maqhaqlar-anr sheuq-eu mae. Arlawq teumirnae, hae, Ersawr yagaq nga, aqma aqda Kaqnaq-euq zaqmiq maqbi sheuq mawf nga laer. Aerkhawf aqjeq aqyawf sheuqdzeur taq-euq beu, armyav ghaq sheuqdzeur taq laer, nyiq ghaq sheuqdzeur taq-eu nar, aqyawf noeq nga-eu maqngeur nar, Kaqnaq mirtsaq-anr jawr-eu maqbi sheuq mawf nar, ngar Irsaqmeqlar arlawq. Heu khawf Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr aqyawf yawtsaq jeq mr ma laer noeq-euq mae. Aerkhawf, yawlaeq jeq mr gar yawtsaq jeq mr ma laer mr nae tsaqlar nya mae laq? Maqtsaqlar nya. Dzawgeuf jeq aqjeq laer, yawlaeq jeq-aq yawtsaq mae laer noeq-awr mr-euq khawf yawlaeq mae. ถ้าเป็นสิ่งที่ผิด แม้ทำด้วยความจริงใจก็ผิด Arlawq tirtser dzaq aernar, Ersawr Yaqkov caev byov-euq mirnae, aqma aqda ngaq-anr bi gaq le laer noeq-awr nae janr-euq khoer, aerkhawf aqyawf noeqlaeq taq-eu jeq jav. Miqyaer-anr jan-aq shiqshaq-anr maqtaf-a. Miqyaer-anr jan gar taf-a. Aqmeq. Hae, Aqbyaqhaq-anr janr tsaq le laer Aqbyaqhaq-anr janr tsaq khawf, Aqbyaqhaq-euq Miqyaer-anr maqjanr tsaq nar maqtsaq-a. Aqbyaqhaq-anr navmaqtser Aqbyaqhaq-euq Miqyaer-anr yajanr tsaq-a. Aqmeq. Ok. Teumirnae, Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 8 tiqpov par gui ma. Yawqha-euq shiqshaq-anr taf-eu jeq saeq nar, shiqshaq-eu baqdanae buq-ir cawv-ir-eu jeq yayaeq taef-a. Dawqdaq deuvma 14 deuvzaq 12. Tsawrhaqzaq-euq gharduq tsaq-eu gar dur-eu garma tiq kanr jav-eu mae. Aerkhawf, arsaq saq ngae-aq, shir-eu gar saqler-eu garma mae. Daefkhoerjeq arnan-aq, hae, miqnyoer nyiq ghaq sheuq taq-eu khawf nuikhanr maqshir, miqshuir sheuq ma laer sheuq-eu khawf aqma aqda laqkhaq maqcaer nga laer nuima parpaer dzaeqlar-euq jeq-a. Arsaq saqlar ngae-a, Ersawr de, Eqdoq, Irsaqleqlav-anr lavtsoeq dzaeqdzaeq-eu ghaq pyeuflar. Nar, Sanqpaq Yeqsur-anr saef-eu laer tae-euq Heqlor khoerkhawf haeq heu mae. Ersawr-eu aryoeq, Eqdoq-eu aryoeq, arlawq, Sanqpaq Yeqsur saef laer tae-euq Heqlor khoer lawr, Heqlor yawdoer nyiq ghaq smr ghaq aerkeuv taq yaerbof lafkhoer, haeq khoer Ersawr-eu tsawrjeuq mae. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr nuima paer-eu, nuima baw-eu, nuima nar-eu khoer, haeq, arsaq saq ngae keuvni-eu, saq-awr li-eu maqjav ni-eu aqyawf paer paer jawr nga laer mawrlar-eu mae, arlawq. Ersawr dzaq-eu jeq baqdanae huqbaw aryaq anqdzaq-eu mae lawr. Noeqtaq nya ma laq? Arbaev caf-eu tiq khmq baqdanae shir shaw-iq mir-a laer, or, tiqbyan taef-aer shir nya laf laf tov-aer. คือ over พูดเกินจริง arlawq, aqcawq 40 nan maqdzaq jawr khawf ni-eu maqshir-eu tiqbyan taef-aer maqngeur-a, maqngeur-a, dzaq-eu gar gaq-eu mirnae, arlawq, teumirnae dzaq-eu gar gaq-eu baqdanae nawq huqbaw zaqyo aryaq taq-anr dzae. Aqmeq. Aqma aqda nuima cawv ni mr-euq mae. Miqnyoer, Kaqnaq-eu zaqmiq nyiq ghaq sheuq taef-aer maqngeur. Irsaqmeqlar miqshuir tiq ghaq par sheuq khawf, arlawq, maqjanr tsaq nya, arlawq. Yaqkov-anr nuima paer-awr saef mawf-eu mae. Arlawq, aqda bishir lawr teu, aqda shir nar, aqda shir naeq-aer saef ma. Yaqkov-anr maqsaef-a, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae aer ma. Aqyawf da aer-eu beu, ngar shir shaw-iq mir-a laer aer-eu khoer shir maeq laf? Armyav khof par daef tsaf ghae-a laer? 43 khof, maqsiq Miqyaer nae bidaef nga arlawq. Khoerjeq Ersawr nuipaer teu bisuf-ir ni anr nae maqbi saef-eu laer. Irsaqleqlav-anr muir-eu Eqdoq-eu aqda yawdzanr mae. Arlawq de uqshoe aer-eu lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv nae dovlar-awr nae Kaqnaq mirtsaq-anr urler-eu laer ghae ngae khawf ni-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guirdeuv deuv deuv-aer lavtsoeq-eu mae arlawq. De teumirnae, gar nae dzawgeuf kar-eu tiqpov par aer ma dzawgeuf jeq nyiq jeq tiqjeq. Yawlaeq jeq-aq yawtsaq mae laer noeq-awr mr-euq khawf yawlaeq mae. ถ้าเป็นสิ่งที่ผิด แม้ทำด้วยความจริงใจก็ผิด De khoerjeq aqyuif aqtsu-anr aqma aqda-anr nuima paer nuima baw-awr nae ngar mr-eu heu-aq arnavni tsaq ma laer noeq-awr nae mr-eu law hawrkhawf yawlaeq jeq nar maqtsaq lar nya. Yawlaeq jeq nar yawlaeq mae. Yawlaeq jeq nar yawlaeq mae aer sher. Nymr pov dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq nga aernar, Miqyaer nae bimawr le-euq jeq-anr hawmawr ngae daefzir parlar-eu mae aer sher. ชีวิตเปลี่ยนเมื่อได้เห็นนิมิตของพระเจ้า Miqyaer nae bimawr le-euq jeq-anr hawmawr ngae daefzir parlar-eu mae. Haeq heu mae. Miqyaer nae mawrle-euq jeq-anr yamawr ngae, Miqyaer naeq-aer tanqpuq-eu Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu arlawq. Iqnan keuvni Miqyaer aqdui-anr panmaeq luf mae de. Maqsiq yufmav mav-eu pawnae khawfni, aerkhawf yufmav mav-eu yawqpov navluf-aer Miqyaer dawq ngaeqcawq-eu laer aernya mae laq? Maqngeur-a. Tiqpov navnav saqpir ardzaeq-aer dzaqdzeur-eu mirnae khawf yufmav mav-eu laer khawf pyeuf nya arlawq. Nar tiqpov navnav gardanr maqtsoeq-eu jeq yufmav mav. Aerkhawf tiqpov navnav Miqyaer yufmav mav-eu gar zmq-awr nae khawf, aqyawf yawf panmaeq naeqlaf-eu jeq khawf pyeufnya-eu mae arlawq. Haeq heu ngae, Yaqkov irkanr nae caevdov maeq de. Aqdir aernar, aqyawf jeqbir zani, huqbaw zaqyo nar jeqbymr nyiq bymr zani laer aer-eu khoer-aq, maqza-euq taef-aer maqngeur-eu, aqyawf za paq-aer ghae-eu jeq khoer khawf par smq-a siq. Lawvma lavhaq-ir noeqtaq nya ma laq? Aqkuiq tiq mawr shaqjir tsaev-awr nae-euq ircuf-anr can tsaev ngae, ircuf lafkhoer shaqjir arbar mawrlar-eu khoer-aq, ircuf-anr anr-eu shaqjir teujaef huiqdzaeq nga laer aer-awr nae, aqyawf-euq khaqmae-anr anr-eu shaqjir pyaeqka ghae-awr nae kawv-ir ngae-aq, shaqjir kawv za nya mae laq? Jaqmyawf kawv za yawf ngae. Hae, Yaqkov khawfni-euq aqyawf jaqmyawf myawf za ma laer noeq-eu khoer, jaqmyawf maqmyawf za de. Nawr jaqmyawf myawf za ma laer nuima taqhuiq. Nawr jaqmyawf myawf nae-aq maqzif-a, maqgmq-a, arsaq saqlar ngae-aq, nawr iqbax mr-eu mirnae, maqir mawf gar ya ir, maqbif mawf-eu arpoeq ya bif-awr, maqdaq mawf-eu jeq yadaq arlawq. Nar Yaqkov irkanr gaq-eu ghaq, irkanr taef jawr mawf-eu ghaq, irkanr nae maqdov ir mawf-eu ghaq, aqma nae taef jawr mawf-eu ghaq, irkanr nae yadov lar-awr nae, ระยะทาง nar 800 กิโลเมตร aer sher. 800 กิโลเมตร kaqgar ya can lef-awr nae, aqyawf yufma ma ngae-aq, heu ngae-aq, 70, 60, 70 กิโลเมตร kaqgar can keuvlaf-euq taef-a. Arlawq, aqyawf yufma ma ngae, arlawq, irkanr dov ir-awr nae ghawqshar shaq-aer ya can-euq mae. Heulof-aer can ngae, can taef-aer can-eu nmr maqngeur caev paq. Aqjeq mirnae, ardov taelar-eu maqsiq. Ngaq ardov suq taelar-eu maqsiq. Ardov ner lar-eu law maqsiq laer, narkhan paw hawkhof hawkhof-aer caev-euq dur arlawq. Caev-eu nar, maeqhu paw le ngae, aqgar le le, aqgar aqsur aqmyan aqjox-aer laer yawduq baw mae laq? Yawduq maqbaw-a. Maqsiq nawr tiqjeqpaq-anr caevluf le laq? Maeqhu paw khanqlanr guv-eu jeq javlar laq? Haeq teu ngae, Miqyaer Yaqkov-anr panmaeq-awr bimawr le-euq mae arlawq. Tsawrhaqzaq arsaq saq gar Miqyaer ardanq baelar-eu mae laer sher. De nawr nyaluf nar, nawr ganrluf nar, nawr ghaeluf nar, Miqyaer nawq-anr teunav nav janr ghaenya mar-aer-eu, nawr teuv-awq laer aernaeq laf luf-a. Aerkhawf nawr aer-eu, Miqyaer-or, ngar maqteuv coer lar mir-a, ngar taef-aer maqshaq coer lar mir-a, ngar taef-aer maqcaev coer lar mir-a, aqjox ghae paq maqsiq mir-a, nawq-anr ghoe ma jan ma laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer ardanq bae le mae. Tsawrhaqzaq arsaq saq gar Miqyaer ardanq baelar-eu mae laer paraer jeq. Haeq tov lof-aer aer nar teu-aq, Miqyaer naeq-aer yatanq puq-eu, Miqyaer naeq-aer yadzoer-eu zawr muiq-eu aryamq mae de. Teumirnae Miqyaer aqduimaf-anr panmaeq naeq mawf mae. Miqyaer haeq mawrle-eu jeq mawr-eu tsawrhaq aqsur sur ghaq Aqbyaqhaq, arlawq, aqyawf-anr kur-awr nae nawq-eu jawrkhanq, nawq-eu tsawrhaq, nawq-eu paeqzaq byaer-awr nae dovlar-awq laer aernaeq, Aqbyaqhaq jan-awr nae lardov-euq mirnae Miqyaer guiqlanq za-eu mae. Yorsaev, arlawq, aqyawf yawzaq zaqguq-anr ngae nae tiqnan keuvlar ngae-aq, nawq-anr ardov bawqbawq nawq-anr uqduq yatanq taef-a laer aernaeq-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, นายกรัฐมนตรี sanqpaq-anr nae teqle-euq ghaq yageuf-awr nae aqdir aqmar aqyawf ardov bawqbawq aqyawf-anr uqduq yatanq-eu mae. Morseq ardanq bae ngae aqyawf-euq ghaq-anr ghoe-awr nae Irsaqleqlav-eu aqyuif aqtsu sheuqghae ghaq geufle laer aer nae Irjirtuv tsawrhaq-anr diq saef-a maqpyeuf ler-a. Miqyaer aqyawf-anr mawrle-awr nae taef-aer, aqyawf Miqyaer-anr yamawr nae taef-aer, bawduv miqdzaq puiv puiv-aer jav gar gar yamawr nae taef-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqghae nya-euq mae arlawq. Girdoq lawr, Girdoq duqkhanq khanqma khanq-awr nae aqgaf nawqdov duq-anr caer dae dae jawrgar ghaqkhav-eu guirdeuv nya-eu Girdoq laer kur. Tsawrmyanr-aq ngaq tsawrmyanr mya aerkhawf ghaqkhav-eu guirdeuv nya ngar maqngeur laer-a. Aerkhawf arsaq saq ngae-aq, Miqyaer aqyawf-anr khoerlof bipyeuf lar-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-aq dzeurlaf ngae hawr-eu dzeur pyeufluf-eu gar taef-aer maqhaw ni, Miqyaer-aq maeqhu paw nawr aqjeq pyeuf nya la laer hawluf-eu mae. Miqyaer-aq aer sher, ngar pyeuf yaf-eu gar hawr-eu pyeufluf-eu gar taef-aer maqhaw ni, ngar pyeuf nya-eu gar haw-awr ngaq-anr kur-eu mae. Aqmeq. Dzeurlaf ngae hawr-eu pyeufluf-eu gar haw nar, siqma maqnaf. Hae Yaqkov lawr, arnav doe nga, arnav jawf nga. Miqyaer aqyawf-anr taef ghae paq laer dur-euq maqtaef lawr hawr ngaq tiqgar maqtaef taq. Daeq paq laer dur-eu maqdaeq taq. Miqyaer aqyawf-anr arnavni muiqnaeq-eu maqsiq arlawq. Teumirnae Pawrluv lar Pawrluv, Pawrluv khawf or Irkalizaq-anr saef-eu arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-anr yatanq puq ngae tiqjawr aqyawf gaq coq ghae-awr nae, ngar jan ma laer aer-awr nae, aqyawf Miqyaer-euq gar mrlar-euq mae. Miqyaer-anr tanqpuq ngae daefzir parlar mae aer sher. Yaqkov Miqyaer-anr tanqpuq-awr daefzir parlar-euq mae aer sher. Ghaqkhaer deuvma 26 deuvzaq 19 ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu, ngar mq-eu khoertav nae bimawr le-euq jeq-anr maqnarhaq geuf-aer maqghae-a. Aermawf-aq, Miqyaer nae ngaq-anr kur-euq lof-aer, Miqyaer nae ngaq-anr panmaeq-eu lof-aer, Miqyaer nae ngaq-anr bimawr le-euq lof-aer ngar mrcaw-eu ma laer aer-eu mae. Arlawq, Miqyaer nawq-anr panmaeq naeqluf mae de. Haeq yaerbof heu mae. Iqnan Miqyaer aqdui-anr panmaeq naeqluf-eu. Aqmeq. guiqlanq dawqmaeq-eu pawnae, guiqlanq shar-eu pawnae, Miqyaer-anr jaceuq-eu pawnae, maqngeur nar tiqpov navnav yufmav mav-eu pawnae khawf Miqyaer panmaeq naeq nya mae. Hae, Ardanqbae sanqbof deuvma 28 deuvzaq 10 nae tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Khoerngae, Yaqkov Beqlar Sheqba-anr nae dovle-awr, Haqlav meuq paw le ghae-euq mae. Khoernar, khoergar tiqtsanr lekeuv ngae, nanrma ga anr-euq mirnae, khoergar yaf-euq mae. Khoergar ga-eu khaqlo tiqsiq baf-awr, uqduq-eu uqmov baftaq-awr, mqghmq ghmq-awr nae khoergar yufkhav-euq mae. Khoernar, aqyawf yufmav ma ngae, dawqdzm tiqdzm mirtsaq-anr nae mq-anr keuvni tsofdav taq-awr, dawqdzm-euq uqghmq-anr mq-anr tuv-eu gar yamawr-euq mae. Hae, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer deuq dawqdzm khoer-anr ledav-awr oeka-eu yagar garluf-eu mae. Hae, Ya've Miqyaer dawqdzm-euq uqghmq-anr yawf-awr heulof-aer aer-eu mae. Ngar, nawqda nawqbawr Aqbyaqhaq-euq Miqyaer hawr-eu Irtsav-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya've Miqyaer ma. Nawr yufluf-eu mirtsaq heu tsanr-aq, ngar nawq-anr hawr-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr bif ma. Arlawq, khaqlo or caevdoer-awr nae ghmq maqbav laf lawr hawr nga arlawq. Heugar caev ngae, teumirnae khaqlo bafdzm-anr nae ghmq ghmq-anr nae yuf ngae tiqjawr aqjeq-a laer, dawqdzm tiqdzm tsofdav taq nga. Ngar sharnoeq-a, ngaq-anr mqtav ghaqkhaer maqgeuf nya-eu jeq-a. Aqjeq mirnae ngaq-anr yawgawr ghof-a laer davler nar, nawmaf khoergar nymr laftav davler-eu deuq-aq mqtav ghaqkhaer geuf nya-eu jeq nga arlawq. Hae, mqtav ghaqkhaer dawqdzm khoer-anr ngar narhaq nya, mqtav ghaqkhaer khoerdeuq oeka-awr ledav luf-a laq, maqngeur nar ledav-awr oeka luf-a laq? ผิด Ledav-awr oeka-eu gar yamawr-euq mae. Aqjeq laer aermawf la? Aqjeq laer aermawf la aernar, garkawv heukawv-euq พระเอก ghaq Yaqkov maqngeur-a. Garkawv heukawv-euq พระเอก ghaq aqsur-aq samq Miqyaer mae. Yeqsur mae. Aqmeq. Aqjeq laer aermawf nga aernar, mqtav ghaqkhaer heudeuq-aq gar mr-aer jawr law hawr nga. Gar mr-aer jawr khoer ghofdav ler-awr nae, tiqdeuq ghofdav ler nar tiqdeuq ghofka le le-aer Miqyaer-euq gar mrluf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, hae, Yaqkov khoerlof maqmawr nae, arlawq, Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu mae. Ngar nawqbawr Aqbyaqhaq hawr-eu nawqda Irtsav-eu Miqyaer ma. Mirtsaq heu tsanr nawq-anr bifnaeq ma. Hae, heu aqjeq mawrlar. Ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr aer sher. Aqjox beugar la aernar, ghawqshaq gaq-eu jeq-aq, geur paq-aer ghae lof-aer maqjanr naeq-eu, Yaqkov aqjox geur lawq, orkar kar naeq-eu geur lawq, diqnaeq-eu geur lawq, bawqbanr taev naeq-eu geur lawq, diqnaeq khofnaeq taev naeq mae laq? Hae, khoer ghawqshaq gaq naeq-eu mae. Nar guiqlanq yawdzanr aernar aqjeq laer mawf la? Guiqlanq yawdzanr aernar maqgeur gar za-eu, mirtsaq za-eu geur mae laq? Jaqmyawf maershuir. De teumirnae luvgeuf-eu maqngeur-a. Miqyaer ghawqshaq gaq-awr guiqlanq yawdzanr myaq-eu mirnae, Yaqkov aqyawf jeqbir za-euq mae. Arlawq, teumirnae hae aqyawf aqgeu gar nae le-a lof-a. Beqlarseqba nar Irsaqleqlav mirkhanq lafov ov saq jav nga. Arlawq, sarjax lanqduq-eu jawrduq-anr nae narhaq lav nar, haeq khoerba kurte-anr jawr haeq gar jeqhaq-anr ghoflar-eu lof-aer heumanni kaq nga. 800 กิโลเมตร aer ghaq, 800 กิโลเมตร aer ghaq kaq gar lar-awr nae, haeq gar nae hawsher, mirtsaq-euq zanr-aq de, Miqyaer jawrgar aqjox lekeuv nya-eu paq nga laer, yawmuiq jeq mr khoerjeq yajanr heujeq yajanr-a laer laejae luf-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq garma aqjeq-aq, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiq nyiq smr, Miqyaer mirtsaq Teumirnae dawqdzmq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq lafyaq-anr toeqmaeq mae, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar garma ma. Ngaq-anr maqghoe nar, Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya. Teumirnae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr iqnan keuvni panmaeq naeqluf-a siq de. Tif, aqyawf kharngeur-eu jeq-anr ghoe-awr nae panmaeq luf-eu mae. Aqjox-aer kharngeur-eu jeq aernar, boeqboeq luvluv nanrma bala-anr aqsurghaq nae bae-eu nga laer aernar, Miqyaer-aq ngaq nae bae-euq ma de, bur-or, ngaq nae bae-eu ma le-or de laer tsawrhaqzaq-anr maeqnaeq luf-eu mae. Mqmir nanrma bala taef-aer maqngeur-eu, tsawrhaqzaq-anr zaqsiq nuisiq bae-anr taq nga. Naef-anr guv-eu Miqyaer jawr-eu jeq nga. Shir nar aqgeu gar ya ir la laer nuima lafkhoer sharnoeq-eu nuinoeq khoer, khoertaef maqngeur-eu, zirgaq dzanqgaq ประวัติศาสตร์ hawngae, arlawq Miqyaer mq bae mir bae bae-aer Aqbyaqhaq, Irsaq, Yaqkov, arlawq Sanqpaq Yeqsur garkawv-anr hawngae tiqjawr, Miqyaer jawr nga laer toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teughaq kharngeur-eu jeq-anr ghoe-awr nae panmaeq-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, byacaevni panmaeq naeqlaf-eu jeq aer sher. Byacaevni panmaeq naeqlaf-eu aernar, maqbi noeqlaeq paq-aer lawr, maqbi noeqbanq paq-aer aqjeq nga aernar, tif yaerbof haeq heu mae. Miqyaer aqyawf aqjox ghae-eu Miqyaer pyeuf-eu le. Miqyaer aer-eu ngar nawq-anr gaq ma laer aerluf mae. Heugar yaerbof ghoe-awr nae, yaerbof taef-aer maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav kamq shirle-euq khoer-aq, aqjeq laer aer nae shirler-aq, ngar nawq-anr gaqsaef ma laer aer-awr nae, marmar nae shir-euq Yeqsur maqngeur-eu yawqghaq yawqjawr mae laf? Maqjawr-a. Ngar nawq-anr gaqsaef ma. Aqmeq. Haeq teu mae, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr panmaeq naeqluf-eu teumirnae dzawgeuf-eu jeq smr jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer nae bimawr le-euq jeq-anr hawmawr ngae daefzir parlar-eu mae. Nawr hawmawr ma laq? Miqyaer nawq-anr panmaeq naeqluf-eu, yaerbof nawq-anr panmaeq naeq mawf-eu, nawr hawmawr ngae tiqjawr nawq-eu daefzir maqparlar-aer maqghae nya. Nawr daefzir maqparlar luf nar, nawr maqhawmawr nya siq. Hawmawr-awq, dzaw-awq, narhaq-awq. Miqyaer-anr tanqshar-awq. Ngar mawrmawf mir-a Miqyaer-or laer nawq-eu daefzir parlar nyani arlawq. Miqyaer Yaqkov-anr aqjeq laer panmaeq-awr bimawr le-euq mae. Arlawq, aqyawf-anr ghawqshaq gaq-awr guiqlanq yawdzanr bif-euq mae. Dawqpae jawr ma laer bisiq mawf-eu mae. Nawr taef maqngeur-a. Yaqkov, nawr nawq ardov guvguv caev-eu maeqhu paw aqjeq aqjox yamawr maqsiq laer yawduq maqbaw khoer, ngar nawq naeq-aer jawr ma de. Ngar nawq-eu dawqpae jawrluf ma. Ghawqshaq gaqnaeq-eu mae. Ghawqshaq gaqnaeq-eu taef-aer maqngeur aqjeq laer guiqlanq yawdzanr bikeuv-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu nar aqjeq laer geuvluf-anr maqjanr naeq-eu. Aqduimaf-anr shiqbuir lanma ir gar, shiqbuir lanma maqbi ir naeqlaf-eu khoer-aq, ghawqshaq gaqnaeq laf-euq mae. Aerkhawf guiqlanq yawdzanr-aq aqjeq-a, aqdui mq khoertav le-eu maqgeur-eu gar, aqdui-anr mq khoertav bijawr lerni Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae aqdui yajawr ler ma arlawq. Sarjax yawmuiq tsaqdaef-eu mae arlawq. Maqkhaeq naeq, maqmuiq-eu jeq maqjanr naeq-eu taef-aer maqngeur. Mirtsaq heu-aq, nawq-anr jeqbir lof-aer bifnaeq ma laer sarjax tsaqdaef-eu mae. Teumirnae Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr ma laer bisiq naeq-eu mae. Miqyaer jawr-eu smq tiq jav. Tiq, Miqyaer yawqgar navluf jawr-eu mae aer sher. Nar nyiq tiv tiqtiv aqjeq nga aernar, Miqyaer aqdui Kalizaq-euq lafkhoer jawrluf mae. Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu tsawrhaq-euq lafkhoer jawrluf mae. Smr jeq tiqjeq nar, aqdui aqyawf-anr tanqshar ngae tiqjawr, baoq lafkhoer aqdui naeq-aer jawrle-awr nae, zanqler par ghae jeq, khavjeq ghae jeq, Miqyaer aqyawf janrnya mae. Miqyaer-anr jan nar arlawq. Teumirnae aqyawf Yaqkov naeq-aer, Miqyaer Yaqkov naeq-aer jawr-eu lof-aer, Miqyaer aqdui naeq-aer khawf jawr nae, aqdui-anr, Yaqkov-anr ngaeqnaeq-eu dawq khoer aqdui-anr ngaeqnaeq-eu dawq pyeuf-eu mae arlawq. Lormav deuvma 2 deuvzaq 4, 1, 2, 3. Nawr noeqpov noeqpar lar nyani, Miqyaer-euq yawmuiq jeq nawq-anr sheuqghae luf-eu nga laer nawr maqsiq nya-eu le lor. Miqyaer nawq-anr muiqnaeq laf mae laq? Miqyaer nawq-anr muiqnaeq laf nar teu-aq, Miqyaer-anr bi povmawr-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr bi noeqsiq-eu gharduq, nawq-euq aqkuir yawmuiq mae laq? Nawq-euq myavnuiv yawmuiq mae laq? Nawq-euq naqbawr yawmuiq mae laq? Yawmuiq mir-a, yawmuiq, yawmuiq mae laer aer mirnae, haeq teu Miqyaer nawq-anr muiqnaeq luf-eu mae de. Naqbawq jawr-a laer siqnya ma nawmaf? Kuircawv jawr-a laer siqnya ma laq? Jawrsar maqdov tsawrhaq ghawqmyani jawr-a laer siqnya ma laq? Aerkhawf nawq-anr jawrsar bidov nawq-anr muiqnaeq laf-eu teu, nawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr nae Miqyaer-anr uqduq tanqluf ma laq? Miqyaer-euq arpyar-aq, nawq nae daqtaq-euq arpyar navmaqtser huiq-eu mae. Yaqkov-aq, aqyawf-euq aqda-euq jeqbir khoer zani laer noeqtaq-euq khoer, aqyawf aqda bifnya-eu myav maqtser, 10 myav-ir yar myav pyar bif-a siq. Aqyawf-euq aqda-euq yar zale laer dur-aq, Irsaqleqlav mirkhanq khanqlan ni za-euq mae. Teumirnae, de Miqyaer-anr povmawr ngae, nawq-euq arpyar khawf parlar-eu mae, huiqlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq arpyar-aq, nawq-euq arpyar navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Mawrle-eu jeq-aq, maeqhu paw mawrmawf-eu aqbar mae. Nawr maeqhu paw aqjeq mawrmawf-eu le? Miqyaer nawq-anr aqjeq laer bi noeqtmq-awr bi geufmawf luf-eu nya. Miqyaer nae oe-euq jeq pyeuf nar, Miqyaer-anr ghoe nar, aqdir bipyeuf lar mae arlawq. Mawrle-eu jeq aqdir yamawrni arpoeq yabif peuq-eu mae laer aer sher. Arpoeq bif-eu khoer lafkhoer nae-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu lawr, Miqyaer-anr jan-eu lawr, Miqyaer-euq garma-anr can-eu lawr. Oe tiqkawv lof gui ma. Mawrle-eu jeq jav nar, daefmanr tsanr-awr daefpoeq nya-eu mae. Tiqpov siq, mawrle-eu jeq jav nar, daefmanr tsanr-awr daefpoeq nya-eu mae. Hae uqshoe aerkeuv khoerdeuq Aqbyaqhaq, Morseq, Girdoq, Pawrluv aqyawfmaf mawrle jeq jav-awr daefmanr tsanr-eu lof-aer daef-awr daefpoeq-awr nae arlawq aqyawfmaf-anr hawgeuf dzawgeuf duq pyeuflar-eu mae. Miqyaer-anr tanqpuq ngae mawrle-eu jeq za-eu mae aer sher. Miqyaer-anr naeq-aer tanqpuq ngae yawshuif shuif-awr noeqtmq-eu jeq arpyar javlar-eu mae arlawq. Hae nymq-mr pov-aq dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nae bif-eu sarjax-anr jan ngae daefzir parlar-eu mae. ชีวิตเปลี่ยนเมื่อเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า Miqyaer nae bif-eu sarjax-anr jan ngae daefzir parlar-eu mae laer aer sher. De, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 tiqkawv lof tiq nyiq smr, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. De, jan nar, jan nar daefzir parlar-eu mae. Jan nar kakhof-eu jeq za-eu mae. Jan nar shiqbuir lanma nae yabuq ir-eu mae. Jan nar mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae. Teumirnae, Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr jan-awq. Jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr. Jan nar, Miqyaer-euq baoq yamawr mae laer Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae arlawq. 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 13 tiq nyiq smr, aqdui sarjax maqzif khawf, aqyawf-aq sarjax zif-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq sarjax-anr aqyawf maqbyaerdzae-a. De, Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer mae. Aqyawf nae aertaq-euq lof-aer aqyawf mrbyan-eu Miqyaer arlawq. Teumirnae, aqdui jan-awr nae cantae ngae tiqjawr, hae Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 aqjeq laer, Miqyaer-anr jeqhu pov nar nuideuq yawqjeq navluf bifnaeq laf ma aertaq-euq mae. Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28 lafkhoer-aq, Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar nar ghaqnaq biza ma laer aertaq-euq mae. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20-aq, nawr kharjawr gar, yawqjawr navluf yawqgar navluf nawq nae jawr ma laer Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae. Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 lafkhoer, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq-anr yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar ma. Jaceuq deuvma 2 deuvzaq 8, shar-awq. Shar nar, mqdzer mirdzer keuvni nawq-anr bif-awr nae tsawrjeuq tsawrca khawf nawq-euq jeqbir lof-aer bifnaeq nya laer aertaq-euq. Teumirnae, haeq heu aqdui Miqyaer-euq sarjax. Teumirnae yaerbof-anr maqngeur nar Jarlif-anr heu yawqdawq yawq aqjeq laer kur la laer, aqjeq laer kur le laer aernar, dawqma sarjax laer aer sher. Dawqma sarjax yawoer, dawqma sarjax yawshuif. Haeq heu mae, Miqyaer-euq sarjax arlawq. Tiq ghaq nae povtser-euq Miqyaer heulof-aer sarjax dzaqtaq-eu 7500 pov, 7500 dawq-anr nga jeq. Aqgeu hmq noeqtaq le, 7500 hmq noeqtaq-ir le laf maqngeur nar heu ngaq jeq taef-aer noeqtaq-eu aqgeu hmq geuf nmr. Heu ngaq jeq, kharcuiv heu ngaq jeq taef-aer noeqtaq khawf yawmuiq taef-a. Aqmeq. Aer ma, 7500 jeq-anr maqir keuv coer narhaq gar ngaq jeq nae ardanq bae kar-eu. Ardanq bae sanqbof deuvma 28 deuvzaq 14-anr nae tiqkawv lof-aer, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-aq, mirtsaq khoertav jav-eu khaqlaer lof-aer myaqlar-awr, mirtsaq heu laftav lafov dovkhaeq gakhaeq-anr jawrkhawq ghae taef-a. Mirtsaq-euq khoertav-euq arjeuq arkeu dawqtawvluf, nawr hawr-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-eu baqdanae guiqlanq za taef-a. Haeq, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Nawr khar ir khar lar-eu gar ngar nawq-anr hawpir naeq-awr, nawq-anr mirtsaq heu tsanr sheuqkhof laf ma. Ngaq nae nawq-anr sarjax dzaqtaq-eu heudeuq maqmr byan-euq khoerkeuvni, ngar nawq-anr maqbyaerdzae. Khoernar, Yaqkov yufkhav-euq gar nae noeqlar-awr aer-eu, Ya'we Miqyaer aqdirma-aer jawrduq heu tsanr jawrluf nga. Aerkhawf, ngar maqsiq nya-aq. Aqyawf guv-eu lafkhoer paraer-eu, jawrduq heu tsanr-aq, arnavni zanqler-awr, yawzeu bawlar paq-aer ghae-eu jawrduq pyeuf-eu nga. Heugar nuijeq maqngeurluf-a. Miqyaer-euq nymr pyeuf-eu mqtav-euq larkhuv khawf pyeuf-eu jawrduq nga. Nymr pov-aq, Miqyaer Yaqkov-anr dawq ngaeqghae naeq-eu arnavni muiq-eu dawq nga. Dawq heudawq-aq, Yaqkov-anr taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-euq zaq Kalizaq yawqghaq navluf naeq-aer ngaeqnaeq laf-eu dawq pyeuf-eu mae. Arnavni muiq-eu dawq pyeuf nga. Miqyaer Yaqkov-anr aernaeq-eu, aqdui-anr aernaeq laf-eu, Haeq, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Ngar nawq naeq-aer jawr ma. Taqguv, arlawq, taqguv, arlawq, nawr taef-aer maqbi shaq. Ngar nawq-anr hawpir naeq-awr, aqjeq-a laer, nawq-anr heugar par sheuqkhof laf ma. Nawq-eu garma dov-ir-awr nae nawr ya can ghae-iq mae. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, ngar sheuqkhof laf ma. Miqyaer Yaqkov-anr ghaq bifnaeq-eu dawq heudawq, aqdui-anr khawf ghaq bifnaeq laf-eu dawq mae de. Khoerngae tiqjawr aqjeq-a laer, Yaqkov turlar-awr nae aqyawf aqjeq laer aer-a laer, jawrduq heu tsanr-aq, or, zanqler paq-aer muiq-eu jawrduq nga. Yawbae ngar maqsiq nya. Aerkhawf, Miqyaer-euq gar jawrlawr hawr nga. Heu-aq Miqyaer-euq nymr nga. Heu-aq Miqyaer-euq larghov nga. Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer jawr-eu khoer-aq, Ermaqnoeqlar Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer jawr-eu khoer-aq, aqyawf aqduimaf-anr mqtav-euq larghov pyeufnaeq laf ghaq mae, pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer, Miqyaer nae bif-eu sarjax jan ngae daefzir parlar-eu mae. Gawr tiqdawq aertaq, Yaqkov guv-eu mae. Guv-eu yawmuiq mae laq? Yawmuiq. Ersawr-anr guv-eu hawr Miqyaer-anr guv-eu durler mae laq? Maqdurler-a. Nymr pov-aq Miqyaer-anr guv-eu nuima anrlar-euq mirnae, Yaqkov, Ersawr-anr guv-eu jeq khoer byov-ir mae. Nawr Miqyaer-anr guv-eu jeq anrlar ngae, tsawrhaq-anr guv-eu jeq dov-ir mae. Nawr aqjeq mirnae tsawrhaq-anr guvluf la aernar, Miqyaer-anr guv-eu, Miqyaer-anr gaq-eu khoer maqbyan lar-euq mirnae, gaq-eu jeq byanlar ngae, guv-eu jeq dov-ir mae laer Miqyaer dawq aertaq-euq mae. De, Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 41 43, nawr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr-eu mae. Haeq heugar nga, Yaqkov ardanq bae-awr nae Miqyaer-anr janlar-euq, Miqyaer aqyawf-anr sarjax aqjeq jeq laer dzaqnaeq-a, mirtsaq bifnaeq ma. Aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq lafov paw laftav paw nanrma dovkhaeq paw nanrma gakhaeq-eu bijawr byan jir ma. Mirkhanqza-anr, mirkhanqzaq-anr guiqlanq pyeuf-ir taef-a. Nawr za-eu taef-aer maqngeur. Nawr za-eu teu, nawr za byan-awr nae yoekhar ghae-awr nae aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-ir nya taef-a. Nawr-aq ngaq-eu tsawrhaq maqngeur, bi ngaq-eu tsawrhaq. Nawr-aq yur-eu tsawrhaq maqngeur, bifdov ghae-eu tsawrhaq. Nawr-aq dawqmiq maqngeur, uqduq bipyeuf ma laer Yaqkov-anr aernaeq mawf-eu mae. Aqdui-anr khawf, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr aqdui heulof-aer aernaeq laf luf mae. Nawr-aq dawqmiq maqngeur-a, uqduq mae. Miqyaer Yaqkov aernaeq ma, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Miqyaer nawq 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 naeq-aer jawr mae. Sarjax mrbyan Miqyaer mae, Miqyaer. Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 37, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer siq. Teudawq daef yawmuiq parya aer ngae, Miqyaer aqyawf nae aertaq-eu lof-aer maqmr byan-eu tiqjeq maqjav laer yawmuiq paq-aer yurdov nar-awq. Aerkhawf-aq, Miqyaer nae kharaer taq-eu jeq Miqyaer mr byan naeqlaf mae laer, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Aqyawf nae kharaer-eu jeq aqyawf mr byan mae. Aqmeq. Dawqdaq deuvma 1 deuvzaq 7 aer-eu tiqjeq smr, Ya've Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, siqnya-eu tsawrganr-euq ardanq bae deuq mae. Yaqkov Miqyaer-anr guv-eu mae laer aertaq-euq khoermirnae, Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer gar mr nya. Nawr Miqyaer-anr guv nar, tsawrhaq-anr guv maqngeur de, Miqyaer-anr guv nar ngaq khoer mae. Miqyaer ngaq-euq daefzir lafkhoer ardanq bae-awr nae gar mr la. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ir ma. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq aqjeq nga laer nar, Miqyaer-anr jan-awr uqduq tanq ngae daefzir parlar-eu mae. ชีวิตเปลี่ยนเมื่อนมัสการพระเจ้าด้วยความเชื่อ Miqyaer-anr jan-awr uqduq tanq ngae daefzir parlar-eu mae laer jeq. Nawq-anr aqjox lanqsiq ngaq-anr dov nar, Miqyaer ngaq nae dawqpae jawrluf mir-a laer siqdzeq dzeqlar-eu aqmyan la laer nar, Miqyaer-anr jaceuq ngae, Miqyaer-anr uqduq tanq ngae. Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 24 tiqkawv lof nuima tiq nyiq smr, Miqyaer-aq saflar mae. Khoermirnae, aqyawf-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq saflar-euq lafkhoer hawr-eu yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer uqduq yatanq-eu mae. De, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu. Yaqkov aqyawf nae uqghmq ghmq-awr nae yuf-eu khaqlo khoersiq baftur-awr nae-euq tsirshaev dav-awr nae Miqyaer-anr sarjax dzaq-euq mae. Miqyaer-anr sarjax dzaq-euq khoer mae, uqduq tanq-eu, Miqyaer-or, Miqyaer-or, jan ma Miqyaer-or, ngar jan ma Miqyaer-or laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 17, nawmaf-euq jan-eu jeq-anr taf-eu uqduq tanq-eu gar hawr-eu, lawrnaeq-eu jeq-euq khoertav ngaq-euq mawrdo shaevdav-awr lawr-eu jeq lof-aer yabi shaevdav-eu law khawf, ngar laqkhaq caer-awr nawmaf dawqtawvluf naeq-aer laqkhaq caw caer ma. Arlawq, Yaqkov khaqlo khoer siq-eu khoertav tsirshaev dav-euq khoer-aq aqjeq aermawf-a, ngaq-euq daefzir shaevdov-awr nae nawq-anr cantae ma, nawq-anr jan ma, nawq-euq garma-anr jan ma, nawq-euq gar mr ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 28 deuvzaq 18-anr nae tiq nyiq smr, khoernar, Yaqkov uqshawq yawnaf-aer tur-awr, uqghmq ghmq-awr yuf-eu khaqlo khoersiq baf-awr, hawzeur lof-aer katur-euq nar, khaqlo khoersiq-euq uqdu-anr tsir shaevdav-euq mae. Aqyawf jawrduq khoertsanr Beqdeqlar laer myanrnaeq-euq mae. Dzeurlaf ngae-aq, jawrduq heu tsanr tsawrmyanr-aq, Lurzav meuq laer mae. Khoernar, Yaqkov heulof-aer sarjax dzaq-euq mae. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-awr, ngar khar ir kharlar-eu garma-anr hawpir naeqlaf-awr, ngaq-anr dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu dm ghaq dm lmr bifnaeq laf-eu uqtaf, ngaq-anr ngaq Da-euq nymr-anr yawmuiq-aer bi ghofkeuv-ir naeqlaf nar, Ya've Miqyaer-aq, ngaq-euq Miqyaer pyeuf taef-a. Ngaq nae khawrzeur lof-aer khaqlo heusiq katur-euq heu-aq, Miqyaer-euq nymr pyeuflar taef-a. Nawq nae ngaq-anr biflaf-euq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae, ngar nawq-anr tserbymr tiqbymr yawduq bawni bifkhof naeq ma. Yaqkov zalarni taef-aer sharnoeq-eu ghaq tserbymr tiqbymr bifnaeq ma jeq. Lurgeuf-eu, caegeuf-eu, shuirgeuf-eu laer taef-aer pyawq-eu ghaq aqjeq mirnae, aqyawf Miqyaer-anr yamawr, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu lafkhoer daefzir parlar-euq mirnae, ngar yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae maqngeur, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daef ma laer aerlar-euq mae. Arlawq, khaqlo khoersiq baftur-awr tsir shaevdav-awr nae jawrduq khoertsanr dzeurlaf ngae-aq, Lurzav laer kur ngaq, Lurzav meuq. Lurzav meuq aernar, aqlaqmoq arbawr maqngeur nar, yawqngof laer sher. Yawqngof meuq, nuima yawqngof meuq jeq nga arlawq. Aerkhawf aqjeq laer kur par-aq laer, Beqdeqlar, Beqdeqlar laer aernar, Miqyaer-euq nymr laer aermawf nga. Miqyaer-euq nymr laer sher. Aqkaq Miqyaer-euq nymr. Teumirnae, heugar nae dzawgeuf aqjeq laer tiqkawv lof-aer tiqnyiq smr, Miqyaer-anr jan-awr uqduq tanq ngae daefzir parlar-eu mae. ชีวิตเปลี่ยนเมื่อนมัสการพระเจ้าด้วยความเชื่อ arlawq. Dehae, Yaqkov janlar nga, aqyawf daefzir par-eu ardanq baelar nga laer mawrlar. Aqyawf tur khoer yawnaf-aer tur-a laer aertaq. Daefzir parlar nga laer aqgeu gar nae mawrlar aernar, yawnaf-aer tur gar nae khawf mawrlar de. Hello. Yawnaf-aer maqtur deuq ghawqmya ghaq jawr nya-eu gar, khoerghaq heughaq laer maqaer naeq nymr shafdawr ya arlawq. Aerkhawf daefzir parlar-eu nga laer-aq, nanrshuif za mirnae lawr, nanrmuiq heu nanr, nanrmuiq heu nanr, Miqyaer nae bae-euq mae, Miqyaer nae. Teumirnae turlar-awr nae yamr-eu jeq kawrkawr mr-ir mawf-eu beu. Aerkhawf daefzir mqpar lar deuq-eu, uqshawq uqshawq beu arnav nav-aer lar naf-eu siq ngaq ghof irnov tiqkhaeq dawq-anr nae lar nmr ghaq beu laer noeq-a laq. Aerkhawf daefzir parlar nar, yawnaf-aer tur-awr nae, yawnaf-aer tur taef maqngeur. Aqyawf nae ghawqmawr nae yuf-eu khoer baf tur-awr, nawmaf uqshawq paw turlar nar arbuir byav maqlaq deuq yawmuiq par lar muiq ma laq. Aergar Yaqkov jawrgeuf de teujir daefzir parlar-euq laer mawrlar tiqjeq pyeuf mae. Ngar irnov hawkhoeq-aer ngae aqsur ghaq yawbanq yawlanr javluf lawq maqsiq arlawq. De teumirnae baf tur-awr nae, baf tur taef-aer maqngeur, tsir shaevdav-euq mae laer taq lar arlawq. Tsir shaevdav-eu nar Miqyaer uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Tsaqtsov-awr nae, haeq heu-aq ngar jan ma, ngaq-euq daefzir lawrnaeq ma laer aer jeq nar, kurmyanr jawrduq jawrzar khoer kurmyanr par-aq lurzav laer aer khoer, aqjeq laer mawf-a laer, aqlaqmoq arbawr maqngeur nar yawmof laer aermawf-eu khoer, tsawrmyanr kurpar-aq Beqdeqlar aernar aqjeq laer aermawf-a laer, Miqyaer-euq nymr laer kurpar-euq mae arlawq. Hae, Miqyaer-euq nymr laer aqdui arjov taflar aernar, 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 16 tiq nyiq smr, nawmaf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-awr, Miqyaer-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mae laer maqsiq nya-eu le lor. Hello. Nawr-aq Beqdeqlar mae. Ngar-aq Beqdeqlar ma aer sher. Beqdeqlar aernar aqjeq laer mawf-a laer, ngar-aq Miqyaer-euq nymrma laer aer sher. Miqyaer aqgeu gar jawr-eu tsaq. Miqyaer aqgeu gar jawrlar aernar Miqyaer-euq nymr jawr mya. Aqmeq. Nar nawr Miqyaer-euq nymr pyeuf nar Miqyaer aqgeu gar jawr-eu jeq nya. Nawq-anr nae jawr mae. Haeq heu mae de. Nawr Beqdeqlar pyeuf-awr, ngar Beqdeqlar pyeuf-awr, aqdui Beqdeqlar pyeuf-a. De, jawrnan ngae nan-aq, Miqyaer-euq nymr uqduq tanqnymr lar. Jawrnan dzeur-euq tiqnan-anr nae khof nan-aq, Miqyaer-euq nymr mirkhanq doeni ya ya. Hello. Teumirnae, Miqyaer-euq nymr lafkhoer Miqyaer-euq uqduq tanqnymr maqjawr-eu tiqnan nav jav mae laq? Maqjav. Teumirnae aqcawq sanqtif taqbi tiv ghoer Miqyaer-euq nymr laer aqjox-a deuq yawbuf baef laf baef laf-aer laer maqya bi-a arlawq. Teumirnae nawq-euq daefzir teu Miqyaer-euq nymr pyeuf-a de. Nar Miqyaer sarjax dzaq-eu Yaqkov, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq khoerghaq, luvgeuf-eu caegeuf-eu taef-aer sharnoeq khoerghaq, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bikhof-eu guiqlanq tser jeq tiq aqjeq nga laer, Miqyaer jawr paw ciqpyawr laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq, Miqyaer hawcawq naeqlaf-eu mae. Smr, yarkhaq dar-eu gar nae yabuq ir-eu mae. Oe, yaqkhaer yaq gar nae yabuq ir-eu mae. Ngaq, Miqyaer-euq gar mrmuiq davnya-awr mrhuiq ghaenya-eu mae. Kov, Miqyaer-euq guiqlanq larghov panlar-awr shaevka lef-eu mae. Shiq, mrkar armawr maqteuf cawv lar. Yaer, mr-eu shar-eu jeq bawle zale-eu mae. Ghoe, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Tser, aqdui-euq jawrduq jawrmuiq-eu jawrduq pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Haeq heu nga, Yaqkov daefzir parlar nga laer mawrlar-eu aqyawf Miqyaer-anr sarjax dzaq-euq mae arlawq. Haeq heugar hawsher, aqyawf ardanq bae ngae heugar lafov ovsaq heugar de, Neqger aernar partav-aer aermawf nga. Beqlarsheba laer kurgar teugar jawr-eu khoer, aqyawf Miqyaer-anr tanqpuq-aq, Beqdeqlar-anr tanqpuq nga. Nar aqyawf khoerbav laftav yale-a, Haqlav meuq-anr. Aqyawf Miqyaer-anr maqtanqpuq lawnmr-aq, khoergar lekeuv aer-eu-aq maqawq-a. Nawr Miqyaer-anr tanqpuq-eu nar, nawr yacan-eu garma arnavni kaq-awr, Arnavni shaq-eu law hawr khawf, Miqyaer nawq-anr naeq-aer jawr, nawq-anr hawpir nar, nawq-anr lekeuv nya mae. Jan-awr nae Miqyaer-anr tanqpuq-awr, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr nae can ghae le-awq. Yaqkov le ghae-awq. Yaqkov le ghae-awq. Yaqkov le ghae-awq. Miqyaer-anr ghoe-awr nae can ghae le-awq. Nawq-euq garma teu maqcan li khoerkeuvni can-awq. Yaqkov Miqyaer-anr tanqpuq-awr daefzir parlar-awr nae, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jeqbir-anr aqyawf tae mir nya-euq mae arlawq. Haeqnymr pov-aq, Yaqkov Miqyaer-anr tanqpuq-awr daefzir parlar-eu garkawv nae dzawgeuf-eu jeq tiqkawv lof tur-awr nae arlawq, tiqkawv lof tur naeqlaf sher de. Dzawgeuf-eu jeq, ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer, laeq-ir-euq khawf khar lavtsaq nya-eu lof-aer lavtsaq-eu yawmuiq mae. เราควรแก้ไขสิ่งที่ผิดเท่าที่จะทำได้ Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq, yawlaeq jeq-aq yawtsaq mae laer noeq-awr mr-euq khawf yawlaeq mae. ถ้าเป็นสิ่งที่ผิด แม้ทำด้วยความจริงใจก็ผิด Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, Miqyaer nae bimawr le-euq jeq-anr hawmawr ngae daefzir parlar-eu mae. ชีวิตเปลี่ยนเมื่อได้เห็นนิมิตของพระเจ้า Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nae bif-eu sarjax-anr jan ngae daefzir parlar-eu mae. ชีวิตเปลี่ยนเมื่อเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า Dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr jan-awr uqduq tanq ngae daefzir parlar-eu mae. ชีวิตเปลี่ยนเมื่อนมัสการพระเจ้าด้วยความจริงใจ Haeqnymr myavnuiv nuiv taef-aer uqduq tanqmq-awr guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, haeq iqnan ngaq ha nawq-eu dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Yaqkov Miqyaer-anr tanqpuq-awr daefzir parlar-eu garkawv dzawgeuf ma. Haeq heugar jawr-eu aqgeu ghaq maqkaq, nawq-anr maqya tanqpuq-eu nar, Miqyaer-eu nawr panmaeq-awr nae, nawr dawqpae jawrluf ma laer bisiq nya. Maqjan-eu tsawrhaq deuq bi janlar. Jan-eu tsawrhaq khawf nawq-anr ya tanqpuq-awr nae yawshuif shuif-aer bi jan duq lar, bi jan maqlar. Aqda-or, aqgeu ghaq-eu daefzir lafkhoer, aqgeu ghaq-eu zawqjir lafkhoer gardzaq garkawv jav nar, nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae bi lavtsaq nya, bi lavtsaq geuf nya. Yawlaeq jeq jav nar laeqbymr tawv-awr khar ghaenya-eu lof-aer bi lavtsaq nya. Nawq naeq-aer tanqpuq-awr nawr mawrle-eu jeq bimawr nya. Nawq-eu dawq yagaq-eu mirnae khawf, nawr panmaeq-eu jeq bipyeuf-awr, noeq aq lar-awr noeqmawr lar-awr noeqganr lar-eu lafkhoer nae khawf, nawr panmaeq-eu jeq bimawr nae daefzir biparlar lar. Dzeurlaf ngae maqzif-eu maqmuiq-eu law hawrkhawf hae, nawq-anr jan-awr, nawq-eu dawq-anr jan-awr, nawq-eu sarjax-anr par jan khoflar-awr nae daefzir biparlar-awq. Nawq-anr uqduq tanq ngae, Miqyaer-or, Miqyaer-or, jan ma Miqyaer-or laer aernaeq-aer lafkhoer nae lafnyir keuvni biparlar-awq. Uqdzanr lanr-anr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni, nawq-eu baoq nae nawr toeqciv-awr nae bimuiq lar-eu biparlar-awq. Ghawqshaq gaq-awr nae nawr toeqciv naeqlaf. Yaqkov Miqyaer-anr tanqpuq-awr daefzir parlar-eu lof-aer, nawq-eu dawq kharya gaq-eu yawqghaq navluf, Miqyaer nawq-anr tanqpuq-awr nae daefzir biparlar-awq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.